Yo ho ho hello, ja jestem Niklaus i wypadałoby powiedzieć na start Good morning Vietnam, moi drodzy. Red Orchestra, kolejna część, tym razem przenosi nas do Wietnamu i wybieramy sobie klasę. Powiem wam, to jest mój pierwszy mecz i się boję, że będę lamił, ale to wiadomo, nie o to chodzi, żeby się pochwalić skillem, tylko żeby wam pokazać, no, o co chodzi generalnie. Trening pograłem chwilę, także zobaczmy, czekajcie. Czy mnie tu wrzuci do gry? Czy nas tu wrzuca do gry? A tu już mam level pierwszy, przed chwilą miałem zerowy. To i tak nie jest najgorzej. Dobra, widzę tu jakieś pola ryżowe, ale jestem kamerą póki co. Jestem duchem. Aha, next deployment in... Dobra, dostałem, to jest zamknięta beta, z tego co się nie mylę, chyba tak, zamknięta. Dostałem od widza klucz, bardzo dziękuję pięknie. I chciałem wam pokazać, czym to się je. Myślę, że podobnymi, że tak powiem, jakby to powiedzieć ładnie, je się to podobnie jak poprzednie Red Orchestry, tylko że teatr działań jest tutaj diametralnie inny. Dobra. Who's gonna be command? No, będę gadać. Zakładamy sobie commander. Nie mam kamerki, bo jestem niewyjściowy. Czekajcie, ja bym ich wyciszył. Ja bym ich wyciszył. Czekajcie, gdzie to się robi? Audio... Voice chat. Okej. Dobra, i jedziemy. Nie wiem, czy mi się tu coś... Czekajcie, jeszcze tyle ściszę całokształt, bo ryczy jak masakiera. O, coś takiego będzie okej. Dobra, jedźmy. No, Red Orchestra, każdy wie, o co chodzi. Nie ma przebacz. Ja bardzo dużo grałem w Ostfront i potem też w ten... W sumie nie wiem, czy to był dodatek, czy co to było. Ta wojna na Pacyfiku tam. Wiecie, o co chodzi. Bardzo mi się to podobało. Tu jest dość nietypowe podejście do walki. Z tego względu, że wiecie, tu giniemy od jednej kuli w zasadzie i tak dalej. Dużo bardziej realistyczne niż we wszystkich Call of Duty. Battlefield... No właśnie. Battlefieldach i innych. Także przeważnie giniemy i nie wiemy nawet czemu. I to może być irytujące, ale są ludzie, którzy to lubią. I to jest ok, jeżeli się w to wczuć. Także to jest gra, która się nie bardzo nadaje do nagrywania, bo to jednak mocno rozprasza. Już o graniu na streamie nie powiem. Ale oczywiście będę to ogrywał na streamie również. Niemniej jednak, ciekawa sprawa, bo od bardzo dawna... Czekajcie, jaka była ostatnia gra w realiach właśnie Wietnamu? Ktoś przypomni? Call of Duty chyba Black Ops, nie? Graficznie wygląda to lepiej niż poprzednie części. Widać, że tutaj przyłożyli się do jakości tekstur, do oświetlenia i tak dalej. Silnik jest dalej ten sam. To jest chyba autorski silnik, z tego się nie mylę, albo jakiś Unreal? Powiem wam, mnie ciężko powiedzieć. W każdym razie wygląda to bardzo spoko. Tutaj mam wysokie ustawienia, działa bardzo płynnie, są jeszcze ustawienia ultra, ale ja jestem już przyślepawy, także przeważnie i tak nie widzę różnicy. 32 na 32 graczy. Mapy nie są jakoś szczególnie ogromne. Także to jest tak... O, jakieś lagi. To jest, że tak powiem, akurat. Chciałbym kogoś zabić, a nie zginąć od laga. Dobra, tym razem się nie udało. I to jest właśnie to, i to jest cała Red Orchestra, że ja ginę. Nie wiem nawet dlaczego. Może bym sobie zmienił tego... Mogę sobie zmienić broń? Mogę. Na przykład SKS Carbine możemy sobie wziąć. Nie, bo to jest oczywiście beta, także nie wszystko jeszcze jest odblokowane. Dobra, zobaczmy sobie, jak pójdzie z tym. Ready, steady, go. Te modele broni są tutaj wyjątkowo dobrze odzorowane, ale to w Red Orchestrach, jak pamiętacie, zawsze wszystko było na miejscu. W ogóle ta mapka się nazywa jak? Powiem wam... Nie wiem. Wybrałem po prostu serwer, gdzie by można było zagrać i pokazać wam i przypomnieć w ogóle, że taka gra istnieje, bo temat był, że tak powiem, głośny, ale potem jako, że pojawiła się zapowiedź nowego koda i tak dalej, to gdzieś to trochę ucichło. A jest jak najbardziej godna uwagi, szczególnie no właśnie do tych ludzi, którzy gdzieś preferują podejście trochę bardziej... Ja nie chciałem się położyć. Trochę bardziej, powiedzmy, może realistyczne to za duże słowo, ale autentyczne? No wiecie, o co chodzi. Czekajcie, nie, cały czas składam bagnes przez przypadek.
tu nasz z RPG. Czy on z tego ma zamiar strzelić? O kuźwa. Słuchajcie, mamy jakieś granaty? Scout, report in. Dobra, wygląda jak niemiecki Stillhand granat. O! Ktoś tam wbiegł. Zabiło go, nie zabiło? Czekajcie, montujemy bajoneta. Są tam. Niech się boją. Dobra, lecymy. Chociaż tak... No i to jest właśnie szturmowanie w tej grze. Przepraszam. Przepraszam, nie umiem. Nie grałem w takie gry od bardzo dawna. Ale... A, przepraszam, zapomniałem, że to nie o to chodzi. Too high average ping. Dlaczego ja mam niby za duży ping? Czekajcie, czy mi się coś może pobiera na Steamie, czy coś takiego? Czy ja coś gdzieś wysyłam? Nie, to o co wam chodzi? Ale to nawet dobrze. Dobra, pokażę wam w ogóle, jak wyglądają menusy i tak dalej. Wyglądają tak. Mamy tutaj tutoriale, filmiki, ewentualnie sami sobie też możemy pograć. W tutoriale oczywiście strzelania, prowadzenia pojazdów i tak dalej. Tutaj mamy nasz profil, staty, jakie bronie używamy, oczywiście levele i tak dalej. Mam nadzieję, że nie zgłoszą mi tej muzyki w tle na YouTubie. Spróbujmy się jeszcze połączyć gdzieś do jakiegoś jednego meczyka, żeby cokolwiek tutaj porobić. Czekajcie, na tej mapie chyba grałem przed chwilą. Ludzi nawet w BT gra całkiem sporo. Jak widać. Czekajcie, co my tu mamy? Może to? Hue City. No to generalnie są te wszystkie podobne motywy jak we wszystkich grach o Wietnamie. Nie wiem, jakie wam się najlepiej kojarzą gry w klimatach właśnie Wietnamu. Ja bardzo wspominam dobrze taką grę Shell Shock, bo to się nazywa Shell Shock 67, o ile się nie mylę. Dobra, pójdzie. A może nie. Czekajcie, może do Amerykanów byśmy poszli. I sobie weźmiemy tak zwanego Granta. Z karabinem M16 może być ok, join the game. Shell Shock 67, szczególnie, że tam te podejście do tematu właśnie wojny było takie nietypowe. Bardzo, bardzo brutalna gra. Gdyby mi się udało ją uruchomić. Wiecie, jak to jest z tymi starymi grami na Windowsie 10 i tak dalej. Masa problemów. Na pewno bym wam ją z chęcią pokazał. Czy na YouTubie... Jak to wali głośno. Niech przestaną. Dobra. To bym na pewno wam pokazał, czy na YouTubie, czy na streamach. Zobaczę. Mam ją gdzieś tam na płytce bodaj. Z jakiejś gazety chyba w ogóle starej jeszcze. Także... No może kojarzycie tę grę. Była też taka gra Wietkong. Dobrze ją pamiętam. Też właśnie podejście do tematu było takie, powiedzmy... Ej, ktoś strzela. Brutalne, bezprecedensowe. To się na tamte czasy mocno wyróżniało. Chyba coś leci. Tam do naszych biją. Dobra, ja nie będę tutaj robił samowolki, bo to nie jest Call of Duty. W ogóle był taki film polski, Samowolka. Może kojarzycie. Stary dość. A to nasi, dobra. Tam w ogóle stoi chyba jakiś transporter? Czy coś? Gościu, ty masz fajny granatnik. Aha, i ty uciekasz, okej. W ogóle podoba mi się tutaj kolorystyka tego, w sensie taka szara, smutna. W ogóle tego bym oczekiwał trochę po nowym Call of Duty. W sensie, że będzie takie... Tam chyba rating tego nowego Call of Duty niestety jest plus 16. Także nie spodziewałbym się tam jakiejś mordowni nieziemskiej. Kurde, mam takie przyzwyczajenie z PlayerUnknown, że próbuję przymierzyć sobie bliżej na celowniku. Tutaj mamy regulację celownika na rolce. Tutaj bijemy bagnetem, ewentualnie kolbą, jak mamy kolbę wybraną. Żeby właśnie tą drugą wojnę w tym nowym kodzie pokazali tak trochę, wiecie, tak ostrzej. Chociaż w Call of Duty to raczej w tych od Treyarcha to tak było, wiecie, że tam kończyny odpadały i tak dalej. Co było aż przeważnie do przesady tam zaprezentowane, także może to niekoniecznie jest najlepszy sposób. No. No i tak. Dobra. Słuchajcie. Idź, panie hajs. W każdym razie myślę, że dla ludzi, których tematyka wojny w Wietnamie jest jakimś konikiem, powiedzmy, historycznym, moim niekoniecznie. Ja bardziej jestem za klimatami II wojny światowej. Zawsze mnie gdzieś te fronty
II wojny światowej pociągały, jeżeli chodzi o realia. To tu się na pewno odnajdą, niemniej jednak ja też chętnie sobie tutaj pogram. Choćby z racji tego, że jest to właśnie Red Orchestra, czyli gra, przy której spędziłem dużo godzin w przypadku poprzedniej wersji. Tam się na pewno gdzieś czają. Widzę tam świetne sniper spoty. Ej, czy to jest... Czy to był wróg? Bardzo możliwe. Kurde. Ciężko momentami powiedzieć. Tutaj oczywiście nie ma żadnych celowników ani nic w tym rodzaju. Także polegamy na tym, co nam się zdaje. A, dobra, dobra, to był wróg na... to był wróg na 100%. Czy jestem najgorszy? Ej, nie jestem najgorszy jakimś cudem. Bo jeszcze nie zdążyłem się dużo naginąć. Także no, wiecie, na skill jeszcze przyjdzie czas. Poogrywam to sobie na streamach. Co zapraszam oczywiście na streamy Twitch TV Niklaus. I będzie dobrze. To tylko taka pokazuwa, że jest kolejna odsłona Red Orchestry. Chociaż nie oszukujmy się, że te kolejne odsłony Red Orchestry wyglądają trochę tak bardziej jak takie mocno rozwinięte DLC. Bardziej niż kolejne części. Chociaż w sumie to jest zarzut, który równie dobrze można by było w stosunku do Call of Duty wyprowadzić. Że w sumie wszystkie Call of Duty wyglądają tak samo, tylko są zrobione... Kurde! Tak zwany reskin. No to... Znaczy do wielu gier w sumie można by było zastosować taki zarzut. To może nie czepiajmy się. Tylko wiecie, o co chodzi. Ja jeszcze żyję tymi pradawnymi czasami, że jak wychodziła kolejna odsłona jakiejś gry, sequel czy prequel, no generalnie kolejna odsłona, to wiecie, to ona powstawała na... Zastrzeliłem mojego kolegę, bo mi wbiegł na linię strzału. Wiecie, o co mi chodzi, to one się różniły bardzo mocno. W sensie powstawały często na kompletnie nowej odsłonie silnika graficznego, wprowadzały jakieś całkowicie nowe mechaniki. Ja troszkę jeszcze żyję tymi grami sprzed 10 lat, tak mniej więcej. Przez co czuję ból ostatnimi czasy często. Ale no... Czajcie. Czajcie, o co kaman. Że po prostu pomiędzy jakąś wersją gry, a kolejną częścią było czuć wyraźną różnicę, czego tutaj często w obecnych czasach nie doświadczamy. No. I zostało nam 2-3 minuty, to akurat... No nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, mam 5 killi. W sumie to nie wiem, kiedy nabiłem te 5 killi, ale okej. Ciekaw jestem, czy wygraliście i generalnie zdanie w niektórych z was jako pewnie fanów Red Orchestry. Na pewno są tam tacy między wami. Zachwalą. Napalm incoming. Ale to nie jest napalm. Jakieś bomby. Dobra, to jest napalm. To ja się skryję lepiej. Wyczekamy to. W takim zawierusze to ciężko cokolwiek zobaczyć, a już nie mówię o zastrzeleniu. Tutaj też mamy regulację celownika. Dalszy dystans, krótszy dystans. No ktoś tam był, no. Tylko nie wiem... Teraz nie wiem, czy ja biję naszych, nie naszych. Dobra, nasz padł. Biją tam skądś z lewej. Aaaa! Dobra, ja się kładę i leżę. Nasi jak... Good morning Ukraine. Nasi jak muchy. Czekajcie. Zatostujemy... Klasyczny wybieg.
We are taking Charlie. Dobra, nikt nie zginął chyba, ale żaden z naszych też. Nie jest najgorzej. Ja ich tam widzę, kurde, jakbym miał w tym momencie karabin wyborowy. O, bym ich po... Ja bym im gówno zrobił pewnie, jak znam życie. Dobra. Spróbujmy jeszcze na te ostatnie momenty. Na te ostatnie pół minutki. Się zaplanowałem w diametralnie innym miejscu. Map jest sporo, nie wiem dokładnie ile, bo jak mówię, odpaliłem tą grę tylko wcześniej, żeby zobaczyć, czy wszystko spoko działa. I postanowiłem nagrać wam taki krótki materiał, że ona jest. Skąd się brało klucze do tej bety? Powiem wam, nie wiem, bo klucz dostałem od widza. Dobra, mamy go. A, musimy się zabandażować. Się niestety krew z nas wylewa, jak widać. No i defeat. Niestety, tym razem nie wyszło. Ale następnym będzie lepiej. No i dobre, no i dobre i tyle. I dostaliśmy w dupala. Ale co chciałem, to wam pokazałem. Także no, ciekaw jestem waszych opinii na ten temat. Co wy myślicie? Co wy myślicie o nowej Red Orchestrze, jeżeli macie dostęp do tej bety. Jakbym miał jakieś klucze, to oczywiście gdzieś tam porozdaję w jakimś konkursie, czy na jakimś giveawayu. I tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli się dowiedzieliście czegoś interesującego, albo nie, albo w ogóle wam się podobało, czy coś, to możecie zostawić łapkę w górę i zapraszam was na, oczywiście, streamy na Twitchu, na fanpage'a na Facebooka, na G2A po tanie gry z kodem Pieron 3% cashbacku. Do wszystkiego macie linki pod spodem. Tymczasem ja spadam. Dziękuję i pa pa!